Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, kena keu ziemneu tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh je ningai dege mesui hereu rabe lamui de lei, pechu ku mak ze kagene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne samneu ze nguampau ze ngau hedau gai ra hangge Manipur gu Rural Development and Panchayati Raj gu Minister Yumnam Khemchand je kû gai bei ze Delhi ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah je ngau hedau ra hangge tat de lei ze kacheu lei. Zaine Minister Yumnam Khemchand Manipur Imphal gene Delhi hangge tat tibe hemamai hegî nchat kat hi ge Indigo flight neilimbe gene tatpat ti de lei ze kacheu de lei. Union Home Minister Amit Shah je nzenai dammai hegî ge ngau hedau la lau lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge Fourth State Level Committee, SLC gu meeting hero tat tibe hemamai ge Kohima Directorate of Technical Education gu Conference Hall gene bam de lei ze kacheu de lei. SLC meeting hero ze Commissioner and Secretary, Higher and Technical Education, SLC gu Chairman peu Rajesh Sundara Ranjan IAS ne nguatew lei ze kacheu de lei. Zai chige SLC gu members me ramme du misonggame wang gai ze hero ze hekîkeu gai de lei ze kacheu de lei, kecham chambe lam ramme ge. Zaine North East State Assam Guwahati Interstate Bus Terminal, ISBT taige nzenai dammai ge e-rickshaw kakreime drivers me ramme ne protest tew de lei ze kacheu de lei. E-rickshaw kakreime drivers me mina gekieme wang ze protest tew lei. Zai chige penui ne protest tewbe za Guwahati City lung ge pebâm kecham cham 56 lung ge ze penui je passengerme je pung lu ze tat nrui ra hangge peita dip ziegene zai nam ze kamton dip ziegene lei ze kacheu lei. Zaine Bongong Kelome, Ward number 6 under Bogapani Gram Panchayati, Assam Digboi Assembly Constituency ge bam ramme hedui supply peibe water supply project Jal Jeevan Yojana, JJM scheme ngau makbe ziegene hedui ka'nchibe ngau lak ze hedui tew ra hangge hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam ga government ne ziemmena mina hangriak seruk ze kechumme foreigners me kau lei India zaine Assam kau mak lei ze declare tew gaime je ndaitewbeibe ziegene chuna riat chang ze penui ramme langto mak ze bam lau kakleube pat kai ra hangge ku mei ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne Assam gu government je ngiam ze kelo ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne Assam gu government je chi declare tew gaime foreigners hangriak seruk ze kechum ze langto nra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Railways Information and Broadcasting and Electronics and Information Technology gu Minister peu Ashwini Vaishnaw ne sa ze, Indiaram ge kechang rangkâng ningkat tinggeu pat kaibe Union Budget gene Indian Railways hangge du kechang rangkâng 2.65 crores peirei lu pa kai lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruagene North East ge gari ntibe mpuiki teleu mi wang ra hangge zaine kachibe ramme teleu ra hang railway projects hangge 10,440 crores lupat kai lei ze kacheu lei. Zai Upper House Rajya Sabha ge nzenai dam mai ge Trinamool Congress, TMC me ne West Bengal State ji West Bengal kû ta di ze kakne Bangla kû ra hangge ntak helei gai ze rau helei gai ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Chandel District ge anui Nagame hezat 11me bamme Chandel Naga People's Organisation, CNPO me ne wang rabe kena keu hezie 12 mai dezaine Manipur Chandel benai Tengnoupal District lui nam ze kamto gu lei ze kacheu de lei. Nchat ka 12 mass rally bam ze, zai chige protest tew rabe za Indiaram ge government ne India menai Myanmar kedeime gu heram rai border ge Free Movement Regime, FMR lu tu lu ze fencing kai rabe lam gene lu gai lak ze oppose tew ze lei ze kacheu lei. Zaine chige shutdown tew rabe ze tingchu nchat 6 hige tewchu gu lei ze acheu lei. Samria ze emergency meeting hero CNPO, Tribe Hohos, NSUC zaine NCAC me kage tat tibe hemamai ge bambe gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Protest tew ze rally bambe ge anui Nagame bambe bam leine Chandel benai Tengnoupal District ga deitau gu lei chipau ziegene CNPO me ne publicme je aipau ge participate tew ze cooperate tew ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur Legislative Assembly ge pasenabe winter session ze wang rabe kena keu hezie kereu mai ge bamchu gu lei ze Manipur Assembly gu secretary peu kieme gazette ne rangba gai de lei. Zaine Bengaluru ge Bengaluru policeme ne kedeirei luima hegarawbepeu je nim de lei ze kacheu de lei. Pechu nim ra hangge changbe za hegalube kecharangkâng crore kechum ne pe kangpui ki hangge heki tew gai beibe gene chi lu ze nim lei ze sa lei. Zai Cristiano Ronaldo ne sa ze ziemmena ramme Messi, Maradona zaine Pele je ka'nchâ lei, kagene kedeirei lui ge history ge pa ne nggitpui ntabe nta ze nta chi lang lei ze sa lei. Zaine Delhi ge assembly election bam rabe suagene Delhi gu Chief Minister Atishi Marlena je gu ze support tewme ne police mpeu je kepeibeibe ziegene pe peireige FIR kai gai lei ze kacheu lei. Zaine United States kedei ge Indiame pesie hingdie makbe gene bamramme je Indiaram kedei pungwang daibe ta United States kedei sipaime gu plane neilimbe gene tewchu de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.